Tokyo rin kayong apo. Hinda, tangga, kapatan. Kanya manipasyadan. Kaya apalit niya. At malapit ng Pasko. At ipasyal talakit islap-islap. Kaya apalit Pampanga. Akit mo mga lagong sulo. Akakit mo itang pasyalan. Ampo pang pamangan. Tara kenita mo pang pamasyal. Kedi dakal kang akit na pamangan. Akeni akit mo nga di kaluhuran. Akasalubong mo pa kanyan. Apalit, apalit. Kedi ang papanggang kaluhuran. Apalit, apalit. Akit mo rin kang kaluhuran. Apalit Pampanga. Maya babegi po ganyan. Merry Christmas, December na po. At paunawa po, in basura. Kabita po din masanting ang kalalagyan. At ita po po tamas di manuche. Akit ka mo yung kaluhuran. Ako rin nabarkada. Bisa sa lubungan ko kanyan. At di papangamusta na. Edit tuki mo king apalit. Edit islap ko titap. Pakilaw na ning munisipyo. Akit mo rin kaluhuran. At akit mo rin mga lago. At akit mo rin mga santeng. At panakit kang dakal pamangan. At kaya bela rin kang kaluhuran. Apalit, apalit. Kini na mamasyal kaluhuran. Apalit, apalit. At kini kaya belay kaluhuran. Ayan, tiga namong basura. Pakisabi na po rin management, ibasura tamo.